3 декабря в Якутский фонд «Дети Саха-Азии» в рамках реализации гранта президента Российской Федерации провел презентацию вебинаров по психологическому сопровождению замещающих семей для специалистов отделов опеки и попечительства. На мероприятии присутствовали 38 специалистов из 16 районов республики и города Якутска. Проведение вебинаров мы считаем, что это очень хорошее предложение, так как мы, как специалисты органов опеки, мы очень нуждаемся в этом ежегодно, причем потому, что у нас совершенствуется мир и так далее, молодежь, все меняется. Это очень важно. Также еще, вот, учитывая то, что нет такой профессии специалист органов опеки и попечительства, да, и, как правило, у нас работают в этой сфере и учителя, и психологи. Вот, допустим, в частности, я юрист, да, и должного, то есть психологического образования у меня нет. Поэтому это очень важно, необходимо получать. Тем более вебинар, да, то есть мы можем непосредственно у себя за рабочим столом, да, то есть не отходя, так сказать, получить данное знание. Будет проведено 10 вебинаров по темам, включающим вопросы детской психотравмы и социальной адаптации личности к новым условиям. Я считаю, что это очень хорошая форма вообще проведения вебинаров, так как человек, находясь даже не на рабочем месте, он может с телефона даже может подключиться к этому вебинару и прослушать очень нужную ему информацию. Темы в анонсе очень актуальные. Да, как работать с семьей, и то, что психолог, он будет это все доводить до нас на примере, на примерах конкретных, да, именно с практическим опытом психолог, я думаю, это будет очень полезно. Нам необходимы вот такие курсы повышения квалификации. Вести вебинары и психологические советы в нашей передаче будет кандидат психологических наук Наталья Дмитриевна Елисеева. Өссө биир боппуруоһунан, улахан боппуруоһунан оҕо төрөппүттэригэр албынныыра буолар. Усуна оҕо албынныыра диэн. Оҕо ханнык баҕарар оҕо манна төрүүрүөр кини кырдьыксыт буоллаа дии. Хайдах баарынан сылдьар. Оҕо бастаан албынныырыгар кини бу албынныыра обычно кутталтан хааланар. Туохтан эрэ куттаннаҕына оҕо чоҕунан куттанан албыннаан биэр. Ол онтуота кэнникин наһаа элбэхтэ холобур ол куттанар куттанар түгэн олох ааспат иһин буоллаҕына кини үөрэнэн хаалар албынныырга онон тута хаалан хаалан син. Ота биһи өйдөбүбүт бу манна оҕо албыннаабатын сыалыттан кини куттана уохтаах диэн. Оҕолор буллаҕына барытыттан куттаналлар. Холобур маамата охсор була куттаналлар, төрөппүтэ охсор буоллаҕына. Туох эмитчэ накаастыыр булахтарына там оонньото дьиэм хуоҕа, көҥүллүөм суоҕа, итими куттал оҕоҕо да эн куһаҕаҥҥын диэн холобур хатаабаккын акаарыгын диэн үөҕэр бахта итими оҕо куттал буолар сен. Онно өссө хаамай өттө бу аныгы холобур туохха эмиэ биир туох куттал буолна оҕо төрөппүт ирдэбилигэр сөп түбэспэтэ диэн. Мин төрөппүтүм баҕарарын курдук өйдөөх, күүстээх, түргэн, булбатахпын дии саныыр буолан, оттон эмиэ куттанар уонна албыннаан киирэн барар. Сөп. Ол иһин буоллаҕына, оччотугар буоллаҕына маннык ол оҕону албыннаабат ыалтан буоллаҕына, кини куттанар факторын суох оҥоробут нууччалыытын эттэххэ. Охсубат, кырбаабат, холобур дьиэ кэргэҥҥэ бу холор иитиэх оҕо түбэстэҕинэ, кини бэйэтэ ыйынаан игин буолар эмиэ хас эмэ ол биир күннэн оҕо уларыйан хаалбат буоллаа дии. Хас эмэ ыйынаан иһин уже уоскуйар, оччоҕуна кини холор албынныра аҕайан иһэр. Итэҕэйэр буоллаҕына, куттаммат буоллаҕына, бу оҕо албынныыр төрүөтэ да суох. Онтон холобур кини буоллаҕына аны хаҥа дьиэҕэ түбэһэн баран хороххотор улахан ирдэбилгэ түбэһиэн син. Урукку дьиэ кэргэнигэр эбэтэр ханнык эмит оҕо дьиэтигэр иһин киниэхэ улаханнык кыһамматтар, ким да киниттэн тугу да ирдээбэт, ол иһин оҕо холобур хайда баарынан сылдьар. Онтон хаҥа дьиэ кэргэн эппиппит курдук адаптация кэмигэр улахан стресс. Ону туох барыта бу үөрэммэтэх оҕоҕо ирдэбил буолуон сөп. Оннооҕор хассыарда сэттэ чааска турабыт. Эбэтэр биһи буоллаҕына аспытын бэйэбит астыыбыт диэн эмиэ ирдэбил бу. Хатаабат оҕо ирдэбил, улахан ирдэбил сеп. Ол иһин бу оҕонтон эмиэ куттаныан син, онно булан эмиэ албыннаан киирэн баран син. То есть албынныыр бу хырыыга оҕо сүдүк сыһыаннаһар курдук төрөппүтүн. Хэп гына бу ирдэбили үрдээх үрдүк, ол иһин биир куттанара ааспатах. Оччотугар хайдах гынабытый бу оҕобутун кытта? Оҕо ирдэбилигэр сөп түмэһиннэрэр оҕо холобур төрөппүт ирдэбилэ наһаа үрдүк буолбат сылтан оҕону кытта кэпсэттэххэ биирдэрэ билэҕин. Кини туохтан хатыырын дуу, хатаабатын дуу, сөбүлүүрүн дуу, сөбүлээбэтин дуу дьин. Ону наһаа элбэх төрөппүт буоллаҕына миэхэ маннык биир сыһан оҥороллор. Оҕону кытта кэпсэтэбин диэн олор маннык оҥостон олорон эрэннэр дьэ кэпсэтэллэр. Бастакы. Бу кэпсэтиигэ буола оҕону наоборот өссө долгуйар. Өссө куттанар буоллаа дии. Тем более холобур хаҥа дьиэҕэ киирбит киһи. Кэпсэтии диэн буолар наһаа маннык оҥостубакка эрэ, олох күүппэккэ эрэ, били тыынар курдук естественно барыахтаах. Үлэлии иһитдьаан, иһит сууйа туран, аһыы олорон, ханна эрэ тэҥҥэ айаннаан иһэн, да бу телевизор көрө олорон иһин диэби курдук кэпсэтии диэн. Аны иккис алхас буолар төрөппүттэр өттүлэриттэн кэпсэтэр диэн кинилэр буоллаҕына мин була поведенческий уровеньҥа диэн ааттыыбын нууччалыыта. Ол это тугу гыммыттарынан муҥурданаллар. Оскуолаҕа туох солун, хас сыананы ыллын, ким кэллэ, барда, аһаатын, сиэтин, үлэҕин оҥордун диэн сэн хомойуох иһин үгүс төрөппүттэр бэйэлэрин иккэрдэлэр эмиэ оннук кэпсэтэр буолуохтарын син. Кэпсэтии диэн улаатан эрэр оҕо бу олох эйгэни хаҥа билэ сатыыр киһиэхэ буоллаа дии. Киниэхэ буоллаҕына духовнай өттүнэн Хэп үрдүк оҕус темаларга кэпсэтии буолар. Кини тугу баҕарарын, кини тугу сөбүлүүрүн, сөбүлээбэтин, туохтан куттанарын игин сөп. Аны буоллаҕына бу манна үһүс аны алхаспыт тиийэн кэлэр. Төрөппүттэр кэпсэтин диэтэхпитинэ оҕолортон ыйыталлар наар. Допрос курдук буолар. Ону бэйэлэрин туһунан эппэттэр. Баата кэпсэтии буолбатах, баата доппуруос. Аһа, кэпсэтии диэн икки киһи бэйэтин арыйан, тугу эрэ бэйэтин туһунан кэпсэтиэхтээх, санаа үллэстэһиэхтээхтэр дьэ. Ол иһин оҕону кытта кэпсэтэргитигэр бэйэҕит тускутунан кэпсииргитин, кини санаатыгар дьүөрэлэһэр холобур туох эмит санаа кэллэҕинэ дуу, эбэтэр эмоция кэллэҕинэ дуу, ол ону гин маннык подмечайдаан нууччалыта да, ол ону гин этэргитин олох кыбыстыман хэп. Оччоҕуна эһи биир курдук маннык кэпсэтэҥҥит биир санааҕа кэлиэхит. Кэпсэтии түмүгэ оннук. Туох эрэ бile өйдөспөккүн өйдөһүү, билбэтэххин билсии, онно холобур чугасыһан бэйэ-бэйэҕин биир санааҕа кэлии буолар. Оччотугар оннук гынан бэйэ-бэйэҕитин кэпсэтэн киирэн бардахха төрөппүт оҕотун биллэҕинэ, оҕо төрөппүтүн эмиэ биллэҕинэ куттанара да кыччыыр, төрөппүт тугу бу оҕоттон кэтэһэрин да билэр, кини тугу сөбүлүүрүн даҕаны прогнозтаан да көрөр буолуон син оҕотун туһунан оччоҕуна көрүөх бэйэҕит даҕаны билбэккитинэн көрөн иһиэххит эһи истиҥ сыһыннаах буолаххытына оҕоҕут албынныыра аччаан киирэн барыаҕа эһиэхэ эрэ буолбатах атын дьоҥҥо албынныыра эмиэ кыччыр этиэхпин баҕарабын төрөппүттэргэ холобур психолог эппитэ учуутал эппитэ ким эрэ эппитэ кинигэҕэ хоруллубут диэн били бэйэлэригэр сөп сөбө суох баҕайыны ыланнар били оҥоро сатыыллар Оннук буоллаҕына, хайдара олуоната суох баайдык табыллар. Оны ис сүрэххиттэн таххыбат буоллай. Оҕон онтукайын бартын чувствуйду сылдьар, көрө сылдьар. Ол иһин бала бэйэҕэ характергытыттан, бэйэҕэ тугу сатыыргытыттан ол онтон тахса сатаан. Куһаҕан киһи диэн суох, куһаҕан төрөппүт диэн суох. Этэ барал хаһыыллар, ол да буолар ол алхастара именно киһи индивидуальнаһын чочуйан таһаарар. Ты нас ты боишься? Вот так ножками прыгай, прыгай. Он с отставанием, конечно, на два почти эпикриза срока отстает, но, можно сказать, наверстывает потихонечку, да? Ну да. Ну, конечно. Ну да. Зубов у нас много. Знакомьтесь, Саша. Мальчик родился в ноябре 2018 года. Общительный и любознательный малыш проявляет интерес ко всему, что его окружает. Очень любит внимание взрослых, хорошо идет на контакт. Немного гулит. У Саши есть небольшие проблемы со здоровьем, но благодаря хорошему уходу он догоняет своих сверстников в развитии. Умеет переворачиваться и садиться, сидит с опорой, любит играть с игрушками. Сон и аппетит хорошие. У Саши уже есть 8 зубов, зрительные и слуховые реакции развиты. Малыш очень подвижный. Саша замечательный мальчик, которому нужен лишь стимул для развития. Это родительская любовь и забота. Ладушки, ладушки, ой, какая молодец. Давай. Ладушки, ладушки, где были у бабушки? Ладушки, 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 ладушки. Молодец. Вот. Знакомьтесь, Милена родилась в феврале этого года. Девочка очень улыбчивая, общительная, жизнерадостная. Интересуется игрушками, хорошо ест и спит. Любит внимание и ласку, тактильный контакт, улыбается в ответ. Спокойная Милена реагирует на голос, слышит звуки, прислушивается и к звукам погремушек. Малышка в основном лежит на спине, уже пытается повернуться на бок. Пока чуть отстает в развитии, но благодаря хорошему уходу, массажу и заботе постепенно догоняет сверстников в развитии. Девочке нужны особый тщательный уход и забота. Носки совсем слабые, да? Тут слоник. Какая христинка у нас хорошая. Христанка умная девочка. Да, вот она умная девочка. Она с характером еще девушка. Да, могу проснуться с плохим настроением, а могу с хорошим, скажи, да? Такая ты у нас? Да. Вот. Возьмешь игрушку? Возьмешь игрушку? Возьми. Солнышко. А, здесь тоже солнышко. Вон какая хорошая игрушка, да, Христаночка? Христан, имя хорошее же. Да, Христана. Знакомьтесь, Харстана. Малышке почти 9 месяцев. Очень общительная, эмоциональная и открытая девочка. Любит, когда ее обнимают и играют с ней. Много улыбается и гулит. Харстана очень подвижная, сама переворачивается, с опорой сидит. Получает курс массажа. Это укрепляет мышцы и хорошо влияет на ее развитие. Христана замечательная девочка, и мы очень надеемся, что она обретет семью.